Poème 490. Je suis. Je suis cet œil, hélas un jour crevé par la bille de plomb d'un lance-pierre aux mains d'un garnement, qui voit un subit afflux de sang bouillonnant investir sa rétine et submerger le portail des consciences pures qui aiment contempler ces cieux innommés où courent de fiers chevaux, leurs crinières dans le vent, le bruit assourdissant de leurs sabots dans l'oreille des sourds, lesquels rêveraient d'entendre la fureur des poèmes enflammés qui servent de porte-voix au feulement inaudible des blessures de l'âme, lesquels rêveraient d'entendre le bruit des images qui s'entrechoquent à tour de bras dans le crâne chahuté des artistes à pied en plein cœur de la ville au clair de lune errant. Je suis ce tympan, hélas une année percé par la pointe de la dague d'un matamore guerrier sur des champs de bataille, qui entend le chant lointain d'une cohorte de sirènes dans les raies de pêcheurs brusquement toutes prises, jetés sans ménagement sur le rivage, leurs visages trahis, les stigmates de la peur, arrachés à jamais à la mer où elles vivaient heureuses. Livrés dans une vaste arène, des êtres libidineux abuseront de leur torse désirable, tandis que lions et tigres dévoreront le bas de leur corps poisson, crachant à chaque fois leurs écailles indigestes dans un noir océan de désirs et de morts éparpillées au vent. Les paroles de prophètes couvriront les cris de ces vierges jetées en pâture à la soif des butors et à la faim des bêtes, devant une foule hystérique, debout sur les gradins, hurlant. Je suis cette bouche, muette et grande ouverte, prête à gober des mouches, qui voudraient dévorer, crus, les fantômes, squatteurs de châteaux forts nimbés de spectrales lumières, qui traînent avec leurs chaînes dans les noirs corridors de bâtisses médiévales en quête de magiques torchères accrochées sur les murs. Il les décèlerait d'une main redonnant une vie aux sorcières emmurées, couchées sur des pierres tombales et cataleptiques, plongées dans un sommeil profond depuis longtemps, causé par le mâle maléfice d'un prince pas charmant, lequel, vite informé de leur libération, reviendrait les rendre inopérantes d'un coup d'épée dans l'eau, en débitant leur balai, garant de leur pouvoir. Je suis ce nez qui sent venir le temps de nos morts annoncées, prises dans le tourbillon du devenir emballé sur son axe. Il hume ainsi la fragrance des chairs chues dans l'entonnoir des amours éperdus qui mènent au néant. Elles se perdent là-bas et les relents putrides des corps décomposés, des âmes en perdition, interpellent les esprits, épris d'afflux d'images, grisés d'assaut d'émoi.
lesquels cherchent en vain, sans qu'ils osent se l'avouer, l'équivalent du pif de la belle Cléopâtre pour envahir le monde, pressés de serrer entre leurs mains livides le sceptre impérial qu'entoure un cruel serpent mandaté par l'enfer pour pervertir les masses buveuses d'élixir qui leurrent leur entendement. Car comment autrement pourrait-elle continuer à sourire pour donner qu'elle change? Je suis cette main qui joue au bilboquet avec une jouvencelle sortie tout droit d'un conte qui ignore tout bonnement la portée de ce manche qu'on enfile dans un trou. Ses longs cheveux, bouclés et blonds, tombant sur ses épaules, elle rit à chaque fois que la chose se fait dans un bruit sec et bref. Dans ses yeux bleus, tout écarquillés, l'on y voit un fier aigle, trompé par leur pure couleur, se croire au cœur d'un ciel d'été et planer au milieu de ses limbes rêvées, en quête des mois célestes. Et, quand elle ferme ses deux paupières diaphanes, je sais qu'elle le chevauche. Ces 5 sens, hélas, m'en voilà pour toujours privé. Par quelle volonté d'un ange démoniaque ce drame s'est-il produit? L'OTAN n'en sait trop rien, comme d'ailleurs la pluie. À n'avoir pas trouvé, à errer le long de mon chemin, une réponse plausible, j'ai posé mes bagages dans un hôtel sans nom, à 2 pas des quais d'un vieux port, offert à tous les vents. C'est là que, chaque jour, à nous rire mes pensées et mes envies de voyage au long cours, je me laisse porter par le piaulement des albatros en ces moments critiques, quand il pleut dans le ciel des cordes. Puis, le crépuscule venu, le soleil couché, tandis que mes ongles guillochent sur un bolard en granit qui fait saigner mes doigts, ces mots débiles que mon imaginaire enfante. La vraie vie, elle, indifférente à nos destins, âpres et fatales, n'en continue pas moins. Ainsi, demain, mourrons-nous. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 18 et le 22 octobre 2021.